It's been like 30 minutes. I have time to watch one more episode tonight. And from the preview, I don't think I'm gonna enjoy this one very much, no? I'm just gonna go into it. It might not be as awful as it seems. I don't know how I manage to get stressed at even the most fluffy, cute shows. How does this happen? Just when I think I'm getting like some emotional resilience and growing as a person, I still let stuff like this stress me out, right? What's going on here? Flashback? A flashback? มึงคิดว่าเรายังจะสนิทกันเหมือนเดิมปะทำไมคิดงั้นวะเราทำได้อยู่แล้วแต่ต่อให้เราทำไม่ได้อะยังไงกูกับมึงก็ต้องสนิทกันเหมือนเดิมดิ How long ago was the first confession? He said when we were kids, right? กูก็ไม่อยากให้มึงเหมือนเดิมนะ Is this the confession? กูอยากให้มันมากกว่าเดิมอะ It is. God, how's this gonna go? It obviously doesn't go well, right? Although they are still friends. กูชอบมึง I appreciate your bravery, sir, but I know this isn't gonna result in a relationship. ไหมมึงไม่ต้องตอบอะไรนะ กูแค่บอกมึงเฉยๆอะเพราะว่ากูไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะต้องแยกกันหรือเปล่า Doesn't put any pressure on you. Just wants to let you know how he's feeling. That's very sweet. กูขอโทษนะมึง อย่าทำหน้างั้นดิมึง มึงไม่ต้องรู้สึกผิดเลยนะ กูบอกแล้วว่ากูแค่อยากบอกมึงเฉยๆอะสงสัยช่วงนี้การเปลี่ยนมั้ง อารมณ์กูเลยอ่อนไหวง่ายอะ This explains why Mai didn't confess a second time, right? กูอยากให้เราเป็นแบบนี้ตลอดไปว่ะ Yeah, this explains a lot. I was like, you should just confess again. แฟนอะมันเลิกกันได้ Friends can split up too, so that's a bit silly. แต่กูกับมึงเลิกเป็นเพื่อนกันไม่ได้หรอก I disagree. กูขอเป็นคนเห็นแก่ตัวนะ เพราะกูอยากมีมึงอยู่แบบนี้ไปตลอด กูก็เหมือนกัน You're so sweet. He handled that so gracefully, and he accepted that so gracefully, and respected Tim's decision. But that does explain why when he was jokingly asking him to be his boyfriend, he didn't say anything, and then like won't confess his feelings and just suffers quietly and stuff, right? He's done it before and he was gently let down. I think if he did it again, he would be fearing that he would like ruin their friendship, you know? So he's like trying to respect Tim. So he just quietly loves him all this time. I love him so much. God. I've already found my favorite character, guys. And it's him. It's Mai. I love him. And Tim is just interested in Kim. I'm pretty sure shit like this is why I didn't want to watch Theory of Love, no? With Off's character just going off with other girls and stuff. And a character just silently suffering through unrequited love. Oh god, this really is like lovely writer. Their name was I Love Tim Mech. That's a whole other pairing.
Cute. ผมแค่จะบอกว่าช่วงนี้เราเจอกันบ่อยเนอะ Yes, เลย you มีผล do. เขียนให้เราได้เจอกันเลยแค่นั้นแหละครับ นี่ก็ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะ3 ป่ะ น่าจะใช่นะครับ This is sweet. No, Bomb really likes Bear, and they're getting to like have a meal together. He must be so happy. ถ้ามัวแต่งอนกันอยู่แบบเนี้ยผมกับแฟนคลับคนอื่นๆอ่ะเมื่อไหร่จะได้ดูคลิปใหม่ๆล่ะ Mhm. ไม่รับปากหรอกนะจะพยายามทำให้ You're talking literally to your biggest fan. แล้วพี่แบร์เจอแฟนคลับคนนั้นอย่างที่พี่ชอบอะครับ ยังเลยอ่ะ พี่พยายามหาแล้ว แต่ก็ไม่เจอเลย ช่วงนี้คนที่พี่เจอ ก็จะมีแต่บอมนี่แหละเจอกันตลอดเลย How coincidental. ว่าที่เราบังเอิญเจอกันบ่อยๆอาจเป็นเพราะว่าเราตามหากันอยู่ก็ได้นะครับ ผมถึงอยู่ในสายตาพี่ตลอดไง นี่ไปเอาคำคมมาจากไหนเนี่ย น้ำเน่าว่ะ กินอิ่มยังอ่ะ พี่จะได้จ่ายเงิน Are you gonna tell him that you're the commenter? You're the fan? คิดเงินหน่อยเฮีย He must know it's him, right? บอม เอาเลขมา พี่โอนคืนให้ พี่บอกแล้วว่าจะเลี้ยงก็คือเลี้ยง ลูกผู้ชาย พูดแล้วไม่คืนคำหรอกนะ งั้นพร้อมเพย์นะพี่ 097-884-2643 ครับ นอกจากโอนแล้วก็โทรมาได้นะครับ ถามจริง โอเค Cute. ชื่อ กฤษดาภักดีครับ Oh. นี่ไง He knows. จำเลยว่าคุณกฤษดา He has to, because he knows that Bomb is a fan of his as well. ดูแล้วได้รับพลังงาน There wouldn't be two fans with that name, right? He knows. ทำให้สนุก พี่แบร์สู้ๆ คุณกฤษดาเนี่ยเขาขยันเม้นให้กูจังวะ So sweet. พี่แบร์ Please don't freak out. มัวแต่ท่องเบอร์ผมอยู่ปะเนี่ย It's a good thing. ไม่เห็นกดโอนมาสักทีอะ It's a very good thing. ที่บอมพูดว่า เราบังเอิญเจอกันอะถ้าเราอาจตามหากันอยู่ คือเรื่องจริงสินะ ยังไงนะพี่ ก็เราคือแฟนคลับคนนั้นที่ตามหาอยู่ไง Yes. ตัวสักทีนะกฤษดาภักดี Cute. You've been found out. Very sweet, though. Are you okay? Bomb? Bomb, are you okay? He's dead. There's no life in there. ใจครับเพื่อน He's so sweet. Oh my god. มึงชอบเขา แล้วเขาก็ชอบมึงกลับอ่ะ Mhm. มึงติดอะไรตรงไหนถึงต้องมาปรึกษาพวกกูเนี่ย กูกลัวเขาผิดหวังอ่ะ ที่รู้ว่าคนที่เขาชอบและตามหาคือกู Aww. การที่เขาพยายามตามหา ไม่ว่าจะเป็นใครคนไหนอ่ะเขาก็ต้องแฮปปี้หมดแล้วป่ะ ใช่ มึงอย่าเพิ่งรีบคิดไปเอง รอดูไปก่อนดีกว่ามึง Good friendship triangle. Good advice. Stop overthinking. Park needs to stop overthinking too. Cute. น้องกิมหันสวัสดีครับ You're getting less cute and more problematic. พี่ทีมมาทำอะไรครับเนี่ย ว่าจะชวนน้องกิมหันไปทานข้าวซะหน่อยนะครับ ทานข้าว จำได้ไหม วันที่เราถ่ายคอนเทนต์ Mix and Match Uniform เนี่ย เราติดทานข้าวกับพี่1 มื้อนะครับ But Mecca's here to pick him up. And he's so happy to see you. วันนี้คงไปไม่ได้อีกแล้วอะครับ ผมมีธุระกับพี่เมฆพอดีเลย Damn straight. คราวหน้าผมไม่เบี้ยวแน่นอนครับ เสียดายจัง แต่ไม่เป็นไรครับ You're barking up the wrong tree. ห้ามเบี้ยวแล้วนะ
อืม งั้นผมขอตัวก่อนนะเจอกันครับ That look was great. ถ้ากลัวตกอ่ะก็จับแน่นๆเลยนะครับน้องคิม เป็นไรเนี่ยนี่จะไปไหน เดี๋ยวก็รู้ Cute. I'm liking you a little bit less, I'm not gonna lie. This isn't for BL content, this is just them having a picnic. There's nobody there taking a picture or... Interesting. มารับคิมที่หน้าตึกเนี่ย เพื่อทำสิ่งนี้เนี่ยนะ ทำไมอ่ะ คิม พี่เมฆ คิมยังไม่ทันตั้งตัวเลยก็เผลอแบบนี้แหละ น่ารักดี Cute. มาดูดิ พี่เมฆ มึงอยากกลับมากินแสงการเป็นคู่จิ้นอะไรของมึงนั่นก็แล้วแต่มึง ส่วนในเรื่องทันบน ช่างแม่ง กูไม่สนละ ทีเนี้ย มึงก็ออกจากห้องกูไปได้แล้ว Jeez. You can be a grouchy son of a bitch too, no? มึงพูดกับกูแบบนี้นะไอ้แบร์อย่ามาเสียใจที่หลังละกัน ไอ้เมฆ งั้นไม่รอประเทศไทยมีหิมะตกแล้วกัน ไอ้เมฆ เดี๋ยวดิไอ้เมฆ Damn. มึงพูดแรงไปปะวะ ไอ้ฟ้า กูเสียใจอ่ะ ไอ้แม่มันไม่รักพวกเราแล้วว่ะ Oh gosh. Why do they all have to be adorable? แล้วทำเป็นปากดีนะมึงเนี่ยทำเป็นพูดว่า แล้วรอประเทศไทยมีหิมะตกก่อน ไอ้เมฆตอนเนี้ย มันยังเดินลงไปไม่ถึงชั้น 1เลยมั้ง มึงยังร้องไห้ขนาดเนี้ย Oh, he's so sweet. มึงคอยดูนะ กูจะต้องทำช่องให้ดังกว่าพวกกูจิ้น กูต้องได้โล่พวกลูกค้าจะต้องซื้อค่าตัวกูเป็นเหรียญคริปโต Poor Park, man. He puts up with so much shit. Cute. They got the natural chemistry, no? You don't got that with Tim. You got something weird with Tim, but it ain't cute natural chemistry. He's so smooth. แป๊บนึงนะ I don't like it. สวัสดีครับพี่ทีม I'm over it already. คิมฝึกทำเค้กอยู่พอดีเลย อย่างน้องคิมหันยังต้องฝึกอีกเหรอครับเนี่ย ก็กลัวพลาดในงานนะครับ สำหรับน้องคิมเลยนะครับ ไม้ส่งลิสต์ของที่พี่ทานไม่ได้ไปแล้ว น้องคิมได้รับหรือยังครับ เรียบร้อยแล้วครับ ต้องขอโทษด้วยนะ It's cute that mine knows ไม่เป็น all ไร the เลยครับผม allergies. ไปเจอกันครับ แล้วเจอกันนะครับ So it looks like I judged the preview right. Mecca's gonna mess with the food and Tim's gonna be allergic to it. เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ หรืองี้มันต่างกันยังไงก่อน อยากได้น้องเขาเป็นคู่จิ้นขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงขั้นเข้าไปขอคุณอาเลยเนี่ย กระแสแฮชแท็กเมฆคิมตอนเนี้ยมันก็กำลังดีอยู่นะ ถ้าเกิดอาไปเปลี่ยน อาจจะไม่โดนสาปเอาหรอ ไม่หรอกครับนาคู่จิ้นนะครับไม่ใช่คู่ชีวิต และที่สำคัญนาเห็นนี้หรือยังครับ นี่มาใช้อำนาจกับเรื่องส่วนตัวชัด ทำไม มึงหึงเหรอ ๆหึงอะไร กูก็แค่ตลก ที่เห็นมึงพยายามทำอะไร
มึงก็รู้ว่ากูอยากได้อะไร ก็ต้องเอาให้ได้ เอาเถอะครับคุณทีม ผมจะเอาใจช่วยเต็มที่แล้วกัน I don't like him. I'm throwing it out there. He's very problematic. This is the trouble with, like, the way a prankster thinks, right? They don't consider, like, the consequences of what they're doing. ใช่ครับ ครั้งแรกครับ แล้วกลัวไหม นิดหน่อยครับ ไม่ต้องกลัวนะครับอ๋อแล้วถ้าเกิดชอบนัดแบบนี้อีกเนี่ยครั้งหน้านัดผมได้อีกนะ ได้ครับเอ้ยป๊าบอุ๊ย What the fuck? มึงเห็นกูง่วงมากใช่ปะป๊าบ I really think you might have misunderstood that situation. I think you were overthinking. เอ้าพี่แบร์มายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย God, everyone looks miserable right now. Poor Bomb. He's got no idea what's going on. พี่ไม่ต้องห่วงว่าจะไม่มีคนดู อย่างน้อยก็มีแฟนคลับอยู่คนหนึ่งที่ดูแน่ๆ ใครวะ Cute. Who do you think? ไอ้กฤษดาพักดี The biggest fan. พี่ Yeah. ผมขอถามอะไรอย่างดิ ที่พี่บอกว่าผมคือคนที่พี่ตามหา พอเจอแล้วรู้สึกไงหรอ รู้สึกดีดิ ได้เจอคนที่คอยให้กำลังใจเรามาตลอด Hmm. รู้ปะมันมีไม่กี่คนหรอกนะ ที่จะเข้ามาคอมเมนต์ถึงพี่อะแล้วคนคนนั้นดันมาเป็นบอมมิก It's very sweet. โคตรโชคดีเลยเนอะ Wholesome. It's very wholesome. I'm all for it. They're very cute. Currently the least problematic couple now. There are some of these couples I don't even know if they're gonna be couples. I can't work out if they're actually gonna be pairings or not. คิดได้ไงเนี่ย I've got to try and not get my hopes up, right? Or I could be in for some disappointment. Oh. ไอ้ป๊าดมึงร้องไห้เหรอ Oh, yeah. ไอ้แพรกูขอมาอยู่ด้วยสักพักดิ เชี่ยป๊ามึงเป็นไรเนี่ย You gotta tell them you're in a relationship. อย่างถาม Why are you keeping everything a secret? Why are you keeping everything to yourself? เดี๋ยวกูกลับเอง อย่าร้องนะมึง Oh, God. You went to the wrong person for comfort. Oh, 3 dear. 2 1 สวัสดีครับ แล้วเนี่ย ถ่ายเป็นจริงหรือเปล่า ถ่ายคลิปออกมาหรอปะยังมาดูถูกกันนะครับ These guys have more chemistry together off camera than Tim and Kim do on camera, no? งั้นมาถ่ายกันต่อดีกว่า บอม มีเรื่องให้ You really would think Lee would be, like, more concerned หายเครียดแน่นอน after Park's reaction, though. I love how he's hanging out with Kim's friends. ช็อกโกแลตฝีมือน้องคิมหัน หน้าตาน่าทานมากๆเลยครับ ดูดีก็หน้าตาดิ แล้วก็ถึงเวลาที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ ในที่สุด เราก็ได้ชิมกันสักที All you're gonna do is make Kim furious with you. เจ้าแม่เคยจงสถิต จงแสดงอิทธิฤทธิ์จัดมาเลยครับ อร่อยมากเลยนะครับ จริงเหรอครับ ฝีมือน้องคิมหันเนี่ย อร่อยอย่าบอกใครเลย เกือบลืมไปครับผม ให้เราบอกกับผู้ชมเลยแต่ว่า
He knows it tastes bad and he's acting for the camera. That's why he didn't let Kim taste it. นะครับผมตกแต่งด้วยส้มครับเพื่อความสดชื่นสำหรับเนื้อเค้กด้านในนะครับผมตั้งใจทำเป็นเนื้อฝรั่งนะครับเพื่อให้ First person to notice something was wrong with Tim was Mai. Just throwing that out there as well. Yeah, you fucked up. สันดานเสียๆแบบเนี้ยแก้ไม่ได้เลยใช่ปะก็พี่ไม่อยากให้ใครยุ่งกับคิมอ่ะ It's all going horribly wrong in the last episode of the night. Everyone's in an awful place, no? The only people that, like, I want to get together that are actually in a semi-decent place are Bomb and Bear. They're chilling, they're friends right now. พี่ไม่ได้ตั้งใจทำให้ไอ้ทีมันเข้าโรงพยาบาลอ่ะก็ใครมันจะไปรู้วะว่ามันจะแพ้กะปิอ่ะพี่แค่อยากถ่ายคลิปตอนที่มันอ้วกเฉย พี่จะบอกว่าที่พี่ทำไปทั้งหมดอ่ะก็เพื่อถ่ายคอนเทนต์แกล้งคนอีกแล้วเหรอสันดานเสียๆแบบเนี้ยแก้ไม่ได้เลยใช่ปะ ก็พี่ไม่อยากให้ใครยุ่งกับคิมอ่ะ พี่เป็นบ้าอะไรอย่าขี้ขลาดแล้วเอาคิมมาอ้างดิมันไม่เกี่ยวกันเลยเว้ยสุดท้ายพี่ก็อยากทำคอนเทนต์ขยะแบบเนี้ยพี่ก็ไม่ได้ต่างอะไรจากขยะหรอกแต่ถ้าพี่จิมเขาเป็นอะไรไปอะนะพี่อย่าต้องรับผิดชอบด้วย งั้นพี่ขอโทษอีกครั้งแล้วกัน Damn. แต่ถ้าคิมอยากคิดยังไงอ่ะก็เชิญตาม His whole attitude just shifted right there, huh? ผมไม่ว่าพี่จะแก้ตัวไงอ่ะพี่ก็ผิดอยู่ดี Kim didn't believe him and thought it was an excuse. He didn't believe that Mek was actually jealous. And then Mek's whole, like, he just gave up arguing it, right? ทิ้งไม่ลงหรอหรือรู้สึกว่าพูดแรงเกินไป ถ้าคิดว่าทำเกินไปแล้วอยากขอโทษอ่ะ ก็รีบไปบอกเขาเหอะพี่คิม คิวได้ยินเสียงดังมาถึงบ้านเราเลย พี่ไม่ได้ทำอะไรผิด พี่ไม่ผิดเองอะก็เลยต้องโดนอะไรแบบนั้นอ่ะ ก็เลยต้องโดนด่าว่าเป็นคนขยะแบบนั้นนะ ก็แล้วแต่แล้วกัน พี่เขาก็ขอโทษแล้วอ่ะ ยังจะไปด่าพี่เขาแบบนั้นอีก I'm kind of on her side. He did something very dumb. โตกันแล้วอ่ะทำไมเข้าใจอะไรยากจัง But he didn't know about the allergy thing. It was a mistake and he owned up to it and apologized. And he was honest about the reason why he did it. I'm kind of on her side, I'm not gonna lie. I don't think you should be doing this shit with Tim in the first place. You've both got better options. Now is it going to be his turn to be cold with you and push you away? พี่เมฆ พี่เมฆดาว Getting ignored. That's trespassing, sir. Are they in there just ignoring you, or have they gone somewhere?
แต่พี่อยากให้คิมรู้จริงๆนะว่าพี่ไม่ได้ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้น แต่ตอนเนี้ยพี่รู้แล้วนะว่าพี่ไม่ควรแกล้งใคร เพียงแค่ เราสองคนนี่สนิทกันนะดิ แล้วคู่จิ้นเนี่ยจะเป็นคู่จริงได้ไหมจ๊ะ Interesting. Interesting. I really want to watch the next episode, but I can't. God, everyone ended up in such an awful place, no? Park just flipped out on Lee, and I don't think that Lee is cheating on him. I think that Park misunderstood the situation, no? I mean, from... Chill out with the music. What is going on here? Oh no, wait, we've seen that. I think we've seen that. That's okay. That's in front of the Chancellor and everything. Oh, thank God. We've got past that. From when he was, like, trying to figure out, like, he was, like, looking up if someone's cheating, a couple of the steps... Lee looked fucking suspicious, no? Mostly the texting one. As soon as he sneezed, Lee started texting. And I think one where, like, someone was calling and he, like, snatched the phone and just, like, hid it behind his back. Very suspicious. However, he seems very devoted to Park, does he not? I think this is coming from a place of overthinking. From Bear's horoscope thing. He just started overthinking and not communicating, and it's all with the 7-year itch thing as well. I think he flipped out for no reason, no? I don't know. I could be completely wrong, but I don't think that there's an issue between Park and Lee. I think Park is overthinking it and misunderstanding the situation, and they need to communicate. So they're not in a great place, and it was very sad to see him crying on the floor. Bear and Bomb are kind of in a good place, right? Bear knows that Bomb is like his biggest fan and really admires him. And they're friends. They meet up, they have food together, they chat and stuff. They're decent friends. That's like just a nice, so far, drama-free, slow progression. It's nice. Kind of like oh god, what were their names? Nua and Sin in Cutie Pie, you know, like you don't see them interact too often, but when you do, it's just like a lovely drama-free, sweet progression from friends to something more. So far, let's hope that they don't get too much drama, right? Bear and Bomb, Park and Lee. God. Kim, Mac, and Tim. I feel so bad for Mai, I'm not gonna lie. I also felt a bit bad for Mech this episode too. I know he did do something stupid, so I probably shouldn't feel too bad for him, right? But this whole scene... He took responsibility, he apologised, he very obviously wasn't intending to send Tim to hospital. He just didn't know about the allergies. But again, that's what I mentioned, you know, when you do stuff like this and you're a prankster, you quite often don't consider the consequences of your actions, and you don't quite often know the people well enough that you're pranking to do stuff like this. So it is kind of one of the dangers, right? Like, if you imagine if you prank someone and like try to embarrass them in public or something, that person could have really bad anxiety or depression or something. It could affect them way worse than you intend. You don't know people well enough to do these kind of pranks on them. You should really only do them on friends that have an understanding with you about the kind of pranks that go on and they're okay with it. To do it on someone you don't really know or even really like, you're going to run into problems like this. But again, he didn't know that Mech was going to get hurt from it, and that wasn't his intention, and he owned up to that, and he apologized, and he was obviously quite jealous. And he told Kim that, and Kim didn't believe him and thought he was using the pairing thing as an excuse
to shift the blame and responsibility. And as soon as that happened, you see Mech just kind of almost give up fighting his corner, and he's just like, okay, you're right. There was a shitty thing to do. And you just hear his whole tone shift. And still Kim calls him like a rubbish person and making rubbish content and stuff. Oh, I felt bad for him, Mech. I really did. He's grown on me a lot. He's definitely... It's weird because when I first saw them like start this BL content thing, I was like 95% sure that Kim would be the first person to develop real feelings and for it to go further, and it wasn't. It was Mech. That really surprised me, but I really liked it, right? He got really into the fan service. He really started to enjoy it too, and he was doing nice stuff even off of camera. He's genuinely quite a sweet person though. It looks like they're gonna get back into a good place next episode though, which would be nice. So far, favourite characters? Mai, Park and Lee, Bomb, Mech, Bear. All the characters, let's be fucking real. All the characters. I think so far my least favourite one is Tim. And it's not that I don't like him, because I do, and I did to begin with. Like, there really weren't many characters I didn't like at all. There weren't any characters I didn't like. It's purely because he's kind of been shoved into this love triangle situation, right? And he's been quite problematic and stuff like that. He's got someone who's very obviously in love and devoted to him. And that's okay. I'm not saying like just because someone likes you, you have to like them back. You know, like the whole confession scene in the flashback that we had at the beginning. I was on board with that, honestly. It was very brave of Mai to confess his feelings. It was also completely valid for Tim to shut him down and say he just wants to be friends and he doesn't want anything to change. And I really like that they made it so that Mai was really graceful about that and respectful of the decision and stuff. And they continued to be friends. I think it was handled in a really nice way on how to handle rejection, even if you really, really like someone. So I'm not saying like, oh, Tim should just get with Mai because Mai likes him or anything. I'm not saying that. I just think that he's obviously quite dense to the fact that Mai still has feelings for him, right? So he doesn't realise how much he's hurting Mai by doing all this stuff with Kim and pursuing him and stuff, and it's just quite difficult to watch. What Kim's got with Mech comes across more real, no? Even like with the cooking stuff, when Mech and Kim were cooking the egg and stuff like that, that was way more sweet than when Kim was on camera with Tim doing the cake. Even their cooking moments off screen have been more sweet. They definitely got the chemistry for sure. And I also, another contributing factor to me not really liking Tim much right now is the way that he manipulated the Chancellor into switching the ships around, right? He's got this thing where he's like, when I want something, I'll do whatever I have to get it or whatever. So he, even though like Kim has already got something going with Mech, Tim just like finds a way to shut it down and switch them over, which is not, I don't know. I don't hate him or anything, but he's not my favourite character right now, let's be real. He's the problematic one, for sure. He's getting in the way of two different pairings that I would be 100% on board with. My hopes for the show would be like Kim and Mech get together, Bear and Bomb get together, Park and Lee stay together. Tim and Mai get together. That's everyone, right? That's everyone. That's it. I want them to get together. That's the way I want it to go, right? But I don't want to get my hopes up at the same time, you know? Like, 4 pairings is a lot for one show. I very much doubt they're gonna get all 4 pairings together.
even in Love by Chance, they advertised 4 pairings on the cover and we didn't get 4 pairings together. So it's a lot to ask for one show for 12 episodes for sure. So I don't want to get my hopes up, because then, like, if Mai and Tim don't get together, I'll be devastated. If Park and Lee split up, I'll be devastated. If Bear and Bomb just stay friends, I'll be devastated. So I'm trying not to get my hopes up on anyone, right? I'm assuming Kim and Mek will end up together because they're the main pairing, but everyone else, I don't want to get, like, my hopes up about them in case they don't end up as a pairing. And it's just kind of a teaser. I don't know. We'll have to see, but that would be my ideal situation. That was episode 5. It's the last one I can do tonight because otherwise work will be hell tomorrow. But I'm definitely picking this back up again tomorrow. I have been told that episode 6 is a good episode, and the preview made it look like they're going to get back on track, right? So here's hoping that I can go for that tomorrow. I can pick that up tomorrow, and that will put me in a good mood after work. That's true, the sisters really are the MVPs, right? The younger sisters helped Mek and Kim realise how they truly felt beyond the BL content thing. Very true. We have to appreciate the sisters for sure. Especially Q talking to Kim after the fight and, like, helping him to realise how he felt about the whole situation, because he was the one that was mad, right? So helping to calm him down and realise his feelings and stuff. This is an absolute, like, godsend of fluff and cuteness that I needed after Kin Porsche. Great palette cleanser for sure. I'm still managing to get stressed though. Gosh, I was not built for drama. This is why I never watched dramas before I started with these BL shows. I'm not equipped to handle the drama. I just want everyone to get along and get together and be happy, like Disney movie style. But I will be back tomorrow with episode 6 and I will pick it up from there and see how it goes. Bye!